TMTV cenelor torfóttun aijja 24 tarík Novembar 2024 robibaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Arkan estetor Rohingya musolman adde Bormar decór hom sóingkok koum ókkolor insanor hókore mari gorédde, zulum gorédde, jenosaid gorédde mamla inor babute fáisala nama ekkán nelaiyé de yíanore UN or mazé Bormar decólla buliyóre nomainda hísabe zimmadar asé de Kyaw Moe Tun e dil hóraf óiye en hoiyóre ocánti goríyóre elan nama ekkán nelaiyé. Arkan estetor hom sóingkok Rohingya musolman adde Bormar decór hom sóingkok koum ókkolore insanor hókore mari gorédde, zulum gorédde, jenosaid gorédde mamla inor babute fáisala nama nelaiyé de yíanor mazé Bormar militarir hókumotore kerasi tel no besibolla, pelenor tel no besibolla, sára duniyaiye mozbutor sáte pabondi lagaibolla buliyóre corot ókkol nai de inor babute Kyaw Moe Tun e héndilla beca beci perecani zahér goijjé. Ar Arkan estetor Rohingya musolman adde hom sóingkok koum ókkololla fáisala nama nelaiyé de yían loiyóre ehón zulum hádde mamla inore fáisala gorí di faribó de héndilla dehá no zar en hoiyóre Kyaw Moe Tun e boyan goijjé. UN or Third Committee r torfóttun fáisala nama nelaibolla buliyóre OIC adde EU ye tuliyóre baade Novemboror 20 taríkor mazé fáisala nama híyan nelaiyé. Fáisala nama híyan mutabek aiyédde bosór 2025 or mazé Arkan estetor Rohingya musolman adde Bormar decór hom sóingkok koum ókkolore zulum gorédde inore fáisala goríbolla buliyóre sóiyi gorí thaim mukorar goríbolla hítara fáisala goijjé. Héndilla UN or Third Committee r mazé Rohingya musolman adde Bormar decór hom sóingkok koum ókkolor mamlare fáisala goríbar babute hítara mocuwara goijjé de thaimor mazé EU r torfóttu nomainda ókkol házir óiye de hítara UN or Secretary Antonio Guterres e Rohingya musolmanor mamlare mozbutor sáte dóriyóre fáisala gorí dibolla buliyóre héndilla aroz goijjé. Bormar mazé militariye pawarore hári loiyé de militarir hókumote ehón ASEAN or mitin goré de mitin ókkolor mazé gorozi loiyóre zin niki siyasi mamla ókkol gorér inore no goríbolla buliyóre Singapuror difens montriye Bormar militarir hókumotore húciyari diyé. Bormar militarir hókumote gorédde mamla inor zoriya ASEAN or ijjotor uore háni ór ar ASEAN olla buliyóre beca beci hótora ekkán celej boni aiyér en hoiyóre híte húciyari diyé. Bormar militarir hókumotor torfóttun ASEAN or mitinor mazé gorozi loiyóre siyasi mamla ókkolore héndilla kenkua goríyóre zadde inor babute Singapuror foren ministar híbaye Bormar militarir difens montrire húciyari diyé. Yíanti dui ek din age ASEAN or difens montri ókkole héndilla uggwá dhoóñr konfarens goijjé de híbar mazé ASEAN or mazé India, Racia, Amerika, Cina héndilla añcthuwán foijjonto decóre baraiyóre cámel goríbolla buliyóre mocuwara goijjé de thaimor mazé Amerikare cámel gorédde yíanor mazé Bormar torfóttun militarir difens montri asé de híte héndilla kenkua goijjé. Híte kenkua goijjé de yíanor babute Singapuror difens montri híbaye foóila sátor mazé Bormar militarir nomainda híbare ASEAN or mamlar mazé héndilla distab no goríbolla ar no icca no dibolla buliyóre húciyari diyé. Abasottún aró tez sole de. Ehón Raciaye noiya mizail ókkol banaiyé de héndilla mizail ókkol Yukrenor mazor elakar mazé Dnipro buli hoiyóre thon asé de híyanor mazé mariyóre hámla goríyóre baade ehón Novemboror 26 tarikor mazé NATO r torfóttun emarjensi mitin uggwá goríbolla buliyóre fáisala goijjé. NATO r hedkuatar asé de Braselor mazé. Ehón Raciaye Yukrenor mazé abasottún aró tez asé de héndilla mizail ókkol maijjé de inor babute hondilla juab dibo de inolla buliyóre héndilla mocuwara goríbar asé, fáisala goríbar asé en hoiyóre AP News or mazé leikké. Yukrenor foren ministar Andriy Sybiha de Cekor foren ministar Jan Lipavsky hítara duní zon dol óiye de thaimor mazé héndilla Raciyaye Abbasottún aró tes misail ókkol mariyóre hámla gorédde iínor babote héndilla faisala goríbolla buliyóre mitin uggúa goríbo en hoiyóre boyan goijjé. Raciyar president Putine ehón noiya ziín niki misail ókkol Abbasottún aró tes solede banaiyé híinore Amerikaye sóoli faribó de héndilla cókti nái en hoiyóre híte borai goríyóre boyan gorédde thaimor mazé Yukrenor elakar mazé héndilla misail ókkol híin maijjé. Thaim ibár mazé Raciya Amerika óite foccím muluk ókkolore húciyari dedde hé hísafe Yukrenor mazé héndilla noiya banaiyé de Abbasottún aró tes misail ókkol mariyóre tes goijjé de en hoiyóre Raciyar president Putine boyan goijjé. Raciyar president Putine boyan goijjé de héçe Amerika óite foccím mulluke Raciyar sikuritir uore hótara gorí aiyédde hétolla buliyóre lattar mazé misail ókkol iín larair mazé estemal gorí tes gorí zaibo en hoiyóre boyan goijjé. Yukrenor Dnipro buli hoiyóre thon asé de, yíanor mazé Raciyaye ehón noiya banadde Oreshnik buli hoiyóre misail asé de, misail híin tes gorí maronor zoriya Yukrenor mazé bilding wagera ókkol báñgi héndilla manúic ókkol beca beci moijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.